Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Kumbho Karno Audio. Oke, kali ini saya akan merakit ampli monoblock. Saya menggunakan ini hanya sebagai video saja ya. Jadi saya menggunakan trafo 5 ampere kecil yang seharusnya bisa pakai 10 ampere besar. Saya menggunakan SOCL 506 slim yang seperti ini ya. Nah, kenapa saya ngomong seperti itu tadi, harusnya pakai 10 ampere besar karena di sini menggunakan 1 2 3 4 5, menggunakan 5 transistor yang seharusnya pakai 10 ampere murni masih mampu ya. Untuk media papannya atau dasarnya saya menggunakan akrilik ya, seperti ini akrilik. Nah, akrilik bening dengan ketebalan 1 cm. Dengan ketebalan 1 cm akrilik. Ini juga akrilik ya sebenarnya. Nah, ini akrilik yang saya bungkus, saya lapisi dengan stiker motif kayu. Ya, seperti ini. Nah, ini boxnya, seperti ini ya. Seperti ini penampakannya. Oke, akan saya langsung rakit. Di sini untuk kabel-kabelnya sudah saya siapkan ya. Nah, tinggal menancapkan kipas dan drivernya. Oke, langsung saja. Ini kita taruh bawahnya sini biar terlihat rapi. Ini ya, ini untuk CT atau ground input, ini speaker. Output speaker plus ya. Ini kabel negatif. Ini VCC positif. Jadinya akan seperti ini ya. Seperti ini seharusnya dibaut atau di skrup ke akriliknya biar enggak lari-lari ya.
seperti ini. Langsung kita tes. Oke. Seperti biasa, sebelum dipasang speaker, kita usahakan untuk DCO. Kita lihat DCO-nya. Oke, akan saya nyalakan. Bismillah. DCO aman 0,00 ya. Di skala 200 mili volt. Oke, akan saya cabut dulu di sini. Dan saya pasang speakernya. Oke, untuk mencoba saya menggunakan speaker 12 in ya. Ini akan saya tancapkan ke speakon. Oke, speaker sudah tertancap. Lalu untuk inputnya, ini kabel input yang sudah saya modifikasi. Ini dari HP ke driver. Ya. Oke. Oke, sudah saya nyalakan dan sudah saya input. Coba lagu Jackson dangdut. Ya. Oke, akan saya angkat volumenya. Oke, saya ganti lagu sebentar untuk yang lebih ngebas ya.
bro, itu tadi perakitan SOCL 506 slim 5 ampere. Mantap. Terima kasih sudah menyaksikan video-video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.